अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोई मंगांग मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनोनो खुरुमसरी ngasisu mahausaगुम मयामगिदमक्ता नुंगाइरबा funga wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Numidang da Kei onbi Thabalei wari asibu ibirakbana Cheng Meetei hauzik wari asi mayamgi mafamda kudol damsari mayam punna taminarasi pam heiba ngasisu solaba mama kombi puduna yamna heiraba migi aphabata tauba amaiba tomangi yumda chilaklami aduga amaiba tomangi yum yobaga mama mama karigino mogi thongsina aina arakbu khudinge dum lola lermisibo mama toman balai tabzalo mama mama amaiba tomana thong hangtoraklaga pam heiba nang oire ai dimi phataba la irabo nang oiradi kasu kaidi lawlo kaidore ihe nati namadu bom narbar haiwani nang na poraga puri dubo adusu sangkraba khulama lalaga lakpa lambi sida hoi mama imagi anabase amu hore phaba ko wasu sulai lete adugi mamagi nakta imasi puraga amuk lakjari basine imanasu mamada natrabadi atai amaiba kanamatada yengbiga no haiba wari kona sasi namado mangolda hana amukta bukhalo se sida kongna phaksidane namadu tapna amukta tham nangisu namadagi hena kanamata leijaramoine nangna nama nuksijaba ningjabase ubadane mamana nama khakta yengbiribani ko natrabadi mamadi anaba mi kanamata yengbidrabani mamana hanasu haikrabadani aduba nangidi mamana yengani da hoi mama nazaigidi imanatana malemsida aigini haiba kanamata leijade karigumba aigi imana phatanungda thoklabadi aisu imagi matung induna adum chakhrgadabani mama nangna khalibu wakhaldubu nama shonbi asina yaninglamgadrane yaninglamoida adubune mamana namagi anabashi hana muta phanma ngamri yengi natrabadi namana sa siminage hairakani ado pamhaiba noigi khundasu amaiba mangi kauba yamna haiba masak yamna nungsidaba ai mangai ni chatpa man leibadaine masakpudi kawre ko urabadi khangni maga aiga sei chahi kharagi mamangda kanglagi mifam amada thengnakhibani ado nang mangondadi namagi anabasi yenghalurabo yenghande mama aduga mama ngasi aigi imana asukana anaba hawribase amaiba mangigi sen khara aigi lekhidraba ipada tolambagini hai imanadi singkhre hai ado mama manginadi singdri sendoisu yamen hai ma yamna phataba amaibani mama mari migi fanaba tawde migi imung kahenba thugaiba namdana migi inkhol munba sen munba yadragana buthajinba mahi tawduna mi hatba man hauji pamli basisu aigi ipana thambiramba chawraba inkholasini ima gaigana supi pidabagi wane hoine amaiba mangi si phattaba mini haibasimadi mina loina khangnaraba ngaktani ada nangi imana ngasi anaba hongna wana khanglibasi manani haibasimadi nangna hairaga khanglisini chekhelu ma yamna tawba ngamba mabu phatkidraba amaibani ko hoi mama aigi ipado naraga sibanate mana mahi thajilaga hatpanena imana nadringaida he hai ma ina akan manupaga oiramadi chaitupna thomlaga ngana haladabani mama pamhai banangbu adu maina ka khanbrani ha madu phate ko phattaba midi laina maina warak sani ko amaiba tomana pamhaibaga wari sanaduna pamhaibagi mamagi anabadu yenglingai ngasisu amaiba tomangi masunupi soinaiduna satpa fawba phasana ngamdrabi thabaleidu pamhaibagi khonjel tabada thongjildagi cheptharaga pamhaibada yengduna leirami madu ubada pamhaiba swailawi aduba thamoidadi karino khangdaba nungaiba amadi phawrami asengbadi amaiba tomangi masunupi asi soinaibi ama oijarabasu numit hek tabaga kai onbi ngambi amaiba tomangi masunupini masi pamhaibadi karimata khangjaramde khangliba haibabu mapu toman khaktani amaiba tomana aigi shuse mi atai laglabadi tholakte harau basu ude
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯨ ꯏꯁꯨꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯨꯝꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯊꯥꯕꯂꯩ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤꯈꯨꯏꯀꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ 마기 ꯃꯃꯤꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ 마기ꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯃꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯡꯒ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯍꯤ 5-6ꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯨꯞꯅꯕ ꯏ ꯐꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯩꯅ ꯆꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯅ ꯆꯥꯈꯤꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯃꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯐꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯨꯡꯄꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯥ 3-4ꯔꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯥꯃ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯃ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯕꯂꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯔꯣ ꯍꯥ ꯊꯥꯕꯂꯩ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯐꯖꯩꯅꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯎꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯇ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯃ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯍꯪꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄꯗꯅꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯃꯥꯃ ꯁꯨꯝ 이점 ꯆꯝꯅ ꯍꯪꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯃ ꯊꯥꯕꯂꯩꯁꯦ 이mun도 ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯥꯃ ꯅꯥꯕ ꯐꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯦꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯃꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯪꯕ ꯁꯨꯡꯅꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯕꯂꯩꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯅꯕ हिदाक लांथक तौदना कन्ना होनरिबने हौजिक थांजा 3 खक्ता ngaire aine isu nupi gi lai khoiramdo punna thangja 3 khoiramgadabani thangja 3 ki lai sibu khoiramba loirabadi isu nupi si chatba ngamlani da adu mama magi makhongse kamaina tekrino namagi anaba sibu yengadra nangi wahang singdugi pakhumba pigadra mama se tai gadi wa kaya ngangnati anabagi wa natana aduba nangdi mama na yamna phana ui na thamoi sengi nabuksu sami isu nupi na su nang hek lakpada harau jabugum tawi aduna mama nangondadi wa loloi adum haige ko numit adu aigi isu nupi Thabalei mamaga mapaga aigi di isaga imogani ko moi ani na chingda yung kupnanaba I phanba chatpada mamaga mapaga do chauraba kaimu amana chiptuna hatki numit adu aigi isu nupi Thabalei su mama mapagi mateng pangani haiduna matung inaraga chatki adubu ngaklibadi kaiduna mamaga mapaga do hatlaba matung aigi isu nupi budi hatpiramte maphaida oina umduna chiklamki aduga chenki hai numit adudagi aigi isu nupi sei chatpa ngamdana soinairaga leirakhibani madugi matung khul mayam hoduna chingdu mai thaduna kaidu phanaba honaki adubu kaidu phaba ngamdana adu mangkhre aina soigi isu nupi si yumdagi mapal amkhana thohankidre mamagi wari se aisu tari taki matamduda imana chingda chapasu thinki ado mama yare nang
wa yamna hangi tumi nang hekta leyo hoi mama ado mama ai Thabalei ga wari sanaruge ai wari loiba phawba yamna khangninge ba mama nang ai gi ma gi anabado phajani yingbiramuko hai ngai kho ne pam hai banang bo as ai ne imung da tawri ba singse loin u khiba khangkhi ba tari ne tawri ba se pam hai ba imung da chang khinu ne isu nu pi do nari bani hai bani ne nang bo mana ta chang khinu ne pam hai ba amai ba to mana pam hai ba da imung da masu nu pi gi manakta changdana ba haugatuna tanai adubu amai ba to mandu ahal oibagi mapangal sonbana pam hai ba do imung da changkhi bana halami adubu pam hai bana imung hek changba matam dadi Thabalei do mangakta kallava chawraba thori amana punduna leirami aduga imung duda chawraba kaimu amagi makoksu thetuna leirami madu ubada pam hai ba khangpre khangi aduba Thabalei di pam hai ba hek ubada yamna harawraduna lao wari sase sida famlu lao aigi ming Thabalei lao minang bo pam hai ba di ingangak laduna kuri no ina tawdusi bo changla amdrasu phadawani ko amai ba to mandu sensilak laga ai di kamai tawni sidi hai pam hai ba la nama purga ne hankhro hayeng ko ne yenglasi la one pam hai ba pupu ai kem tawri ai pam hai ba ga wari sananinge ai yamna wari pupu imung sida ithanta phajilaga sum thambase chatlo pupu ai kem tawri aduga hojikti namisu tadri sidi karino kem tawri hai mama aduga karino Thabalei na chatpa phawba ngamjadaba sida asuk chawba thori sina mangaksumda pullaga thambiri se aduga ni mama sida theliba kaigi makok amuba se Thabalei gi mama ga mapa ga chai haiba kaidro yamki ahingba dum male mami sina Thabalei gi mamit ka yamna mane amai ba to mana khumpham lakpham khangdana leibaduda Thabalei na mane kai sinani ai gi imaga ipaga hatki bado ai busu kai sina hatke tawbadagi pupuna kai so hatuna makokaklaga yumda purakhi bane aduga hausikna ai gi khongse hana gumna naba phaduna chatpa ngamnaba pupuna kai gi makokse yauna thangja taret ki akan balai khoirami adugine ai gi ngaksamda thori sisu pupu mapanda thokro ai pam hai baga wari sanaduna leigeba pam hai ba ima do kayam kana narino sida famlu lawo amai ba to manda ising singnana mapanda thoki mikup khara leiragadi amai ba to mana moyani shibu imung sida yam harauna nokminnadana ka wari watai ga sanarine aseng badi ai gi isu nupi si mama mapa ga hek kaina ba numitagi asumna harauna nokhidaba si kuide da ko adudi pam hai basi ai gi da nungti gi lakhandaba yatre aduga ai gi isu nupi Thabalei ga luna tinajana na hayeng aina leikhidaba thoklabasu isu nupi se pam hai baga laimina jahorabadi phaidana aduga aina isu nupi gi thangje taret ki lai khoirambasibu hek mai paklabadine ai sirabasu wakhal tana de siba ngamlani natrabadi ai gi isu nupi se kai on khiduna thokhaningdaba thodok kaya ama tholokpa tare maramabu ai gi isu nupi de chiklamba kai si isam chamba kai dinate chawraba chinglon tare landuna lakpa matik mayai leiraba kai ne aduna bu ai gi isu nupi se numit hek tabaga kai dawna nganglibane kai gi phibam dawna hek tawribane aduda ai gi isu nupi gi hauji oiriba phibam si aina khunja kana amata da khangandana lotuna thambane adubu haujikti pam hai basi khangkhidorine kai gi makok si su ukhrene hai pam hai ba nama se puro laungne Thabalei ai gi ma se pharba male adudi ai mu yumda halage ko hai pam hai ba ado nang amu hana laklaroi dro imana ba pharadi ai su tamangamde lakpudi yamna lakninge nanga wari sanabase ai yamna su pame ado nang na ba thuna pharako Thabalei pam hai ba Thabalei bo hanna yengla thoki amai ba to mana pam hai ba
Imagi anabasi Pat laun hekta phabdi ngamloi Imagi anabasi mi posyam yawi Ma mahana so hai kibadani Adone ima naba phabda matam khradi changkhini nang na ne nungti ge ai gi inakta Imagi hidak lobudi lao Kawbu yade ko Numidang di lakano ayuk nungthilda Aduga nangsu sikshilo Noi lekai do mi yamna phatte Nangonda su phattaba tawrakani ko Adugi shu ma manangi lang ahingba ama na khwangda sinaba semlamki Adu nang ai khoida nungti gi di lakli lau ko Hoi mama Adu mama bu kaidu hatpa ngamdre hairaga Mama na hatlaga imungda thelamiduna kamaina tawribano mama Haiba yadaba Mingoda khanganba yadaba wari khara leibagini Kona mama haike Nangne Namasi puraga yumda hana chananaba tawpam haiba Hoi mama Adu mama Aigi ima layingbibagi mamalde kari oina pigani mama Aidi sensu leijade Ha Adudi nangbu kari leijagene aingonda pinaba Mama Kari matadi leijade Ado Ipana thambiramba chaurba inkholdumadi lei Aikhoi khunda Aigi inkholna ichau chawi mama Hairasu yamna pale Hujikpudi mina huralaga chabada amata pandre mama Napana nangi thambiramba chaurba inkholdunani Namana sa mina hatkidoishi Aduga inkholdo munkidoiba Aduna nang nupatho Namit na singna layuko pamhiba Mama di karimata pamjade Namana sa tikta kaidina talaijaw ko Amaiba tamangi wadada pamhiba Akiba ama paurami aduga Mamado poduna yumda amukpuki Asumna chayol ama mukti pamhiba Amaiba tamangi yumda hidak loba nungtigi hihik laktuna Thabalei gasu wari hihik sanarami Asengbadi Thabalei di pamhiba na ahanba Moida Mama nabagi puraga lakpa namitagi pamhaibagi isam chamjaba Mama bu ningjabadu ubadagi Thabalei na pamhaibasi yamna pamjakhibani Aduba haujikti apambadagi nungsiba haibadusu Thabalei gi thamoida oiraklami Aduga chayol amagi matungdagidi pamhaiba Thabalei gi manakta amuk hana lakhidre Tha amagi matung pamhaibana Thabalei gi manakta lakhidabada Thabalei yamna warami Aduga namit hekta abaga Thabalei kaigumna ngangduna yamna su saurami Masunubi Thabalei gi matawdu yengba ngamdraduna amaiba tomana magi khangna sanajaba khomba koba mi ama pamhaibagi hidak thinba saraga pamhaibagi manakta thaduna pamhaibagi paw lorami Kari tawraba janune pamhaiba mama masadubo natraga mama adubo siraba janune Konano khomba nine Khomba laula nang ni aina nga saidi ngairam libase nang pamhaiba hoiromda chati chalure ko hoi mama aina hojik lai sisu pamhaiba hoideni mama adudi kari paule pamhaiba gi mama masadu kari mata swe ngam ya hodaba natro tamune paudo engoda khomba mama pamhaiba mama masagi marai bakse onthokna su thikhrida ko mama pamhaiba duna nupa khara thoklabadi khara su phado Kari pao kutam no mayak singna tamune khomba nangbo Mama khomba gi mayumdo Mina may thadok bikrini Uloy na olhawri ni mama Ha Kari haiba Adudi Mama masa su ole Mama Mama masa di kemta hodi mama Tawbatabu mama do Anabadi yamna hinjil hawi Kaptuna tali hawi Aduga kanana karigi pamhaibagi yumdo may thadok pirino haibasu khangdriba mali khangdida mama moi khungi mi singse yamna phatida pamhaibagi chawkhruba inkholdusu yumthangnaba singna kaino haijilaga phane yamna loksin bigidana yumpham do kapta ngai hawri ut olava yumpham mathaktudani mama masana pakhallama khallaga lehorido mama khombagi wari da tabada amaiba tamando mathwai yamna nungairamde Aduga masunubi Thabalei su mapuga khombaga sanariba wari singdu loina tarami aduna Thabalei yamna su saurami kapsu amuk kaplami ngahak leiraga khomba su amuk satkhre khomba na chatkhibaga amaiba tomansu masunubi Thabalei gi manakta imungda sanglaktuna haifum tawhum khangdana tumina phamduna leirami mapugi matawduna su Thabalei da hena haifum tawhum khangdaba haibadu oirami pupu aigi thangje tare ki lai khirambase
Kayang watlibage? Thangza ani khaktamak ngairini isu nupi. Thangza ani to khoiramba loirabadi pupu. Ai naba pungpha pharadra. Ai satpa phajana ngamladra. Aroiba thangza sidi lamdagi thangza numit tabanina. Laitin khoiramba kharalui. Masina mai paklabadi isu nabasu pharani. Chatpasu ngamlani. Adubu lamdagi thangza numit oirabasu. Pupugi ahaiba mahai pumba sizinaduna. Isugi lai simadi soidana khoiramgani. Aduga karigumba. Aroiba thangzagi lai khoirambaduna soirabadi. Pupu. Ai amuk hana. Haugatuna chatpa ngamlaroiko. Soiba yaroi. Pupugi thawai tharabasune. Isugi anaba simadi pupuna soidana phalamgani. Adudi pupu asoi fawbadang thongluki. Nang pupu halaktriba phawbadi imung sida lengdana leiramuko. Pakhoi kano. Pupuna thongjindang asisu lai ama chingduna thanamgani. Lai asibu lanba ngamduna taibang midi laiduna phadaba laitin phawba changba ngamloiko. Hoi pupu. Ai pupu ba thajaye. Ado pupu. Pamhaibaga imaga do. Pupuna amukta asoi angam yaudana senabiu ko. Ha. Isu nupi. Nang pupuna chatoise. Kadaidano haiba khangrane. Ya, pupu su kauridana. Aigi isu Thabalei si. Kai aduna chiklam laba matungdagidi. Tabagi changsu. Ubagi changsu. Khangbagi changsu yamna hengaleko. Adudi ngasai kai pupuna mapanda. Pamhaiba mama masagi sanariba warisingdasu isuna loina taramlaniko. Hoi pupu. Ai loina taye. Aduna pupuda aina walot kanona hehek hairido. Hoi, pupune. Isuda wa amuk hana lotlaroiko. Adudi pupu chalukhige. Numit takrabadi isu shenaba amuk warani. Pupu chaleko. Amaiba tomal magi laitin khoirambagi potlam pumba. Khaw amada haptuna. Pamhaibagi khultamna chatkhi aduga Thabaleina mangakta akanba. Mapugi mahai yauraba thauri amana thuduna imungda lehawi. Asumna amaiba tomana pamhaibagi khul yoraktuna. Pamhaibagi yum thiduna lakpa matamda khul adudi phattabada mahai yamna haiba mangi haiba amaiba ahal aduga magi khongburoi kharaga lambida thengnarami mangina kono sida laiba nupase icham chamba midi nate hik ubada ina khangi tabra noine nupase kham aduga kanano karino hangduna magi khawasi munduna kari yawi habdu amukti yengo Karigumba amaiba oiramdabadi aigi khulla sida khongul taba yaroi maikai asida leibasu yaroi maramdi aikhoigi awang maikai sida amaiba khwaidagi haiba mangi ai khaktana ningthogumna leigadabane chalo nupa se pharaga yengune nupa na ha kharaduna hoi oja amaiba tamana karigino na ha singsina ai tamna chensilaklibase aduga masigi ahal asibu aibu Kangum ukrabagum sutawida. Amaiba mangi haibasi. Ma oidirane. Ya, manine. Mangi oidirine. Maga igasi. Chahi taragi mamangda. Ining tauna kauba kanglagi amaiba singi mifamda. Tingna krabanine. Maduda maga igasi yam thina sumukna kibane. Manadi kauramladra haibadamadi khangtre. Adudi pamhaiba mama masada awaba piribasi ma soidan oiramba tare pamhaiba nasu haibadani mangegi manai khara aduna ngai kho hal ahan mu kadai degino kadai chakadabano aduga ahan gi khawsida kari yawi kadai pirau yengine amaiba mangina unthong nasu pangkhreda aigi khongloi singse migi masak manna khangdringaida migi pot hana tap pairibasiwa Amaiba tomana ibungosa noi engonda tap paiganune ya thaksi khasi khangdaba saradana noi egi khuda ut oina tumningbra ha Amaiba tomangi asawba mamit ubada naha singdu kiduna Amaiba tomangi khawmunge tawramba makhut singdu phat launa thadokne naha singduna sigi halsidi kibam phawhe masi isam chamba halmandiko minnai macha singsidi
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯁꯨ ꯊꯠꯇꯅ ꯁꯥꯔꯤꯌꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ 이야 그야다 미 으시triꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ 이ꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯩꯀꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯟꯗꯨ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯆꯪꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯦꯟ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯌꯦꯂꯤꯡ ꯊꯥꯅꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯗ ꯐꯪꯉꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯦ ꯑꯍꯜ ꯇꯨ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯟꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯟꯅꯀ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯐꯨꯊꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯄꯪ ꯁꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯁꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯆꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯌꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯒꯨꯝ ꯎꯈ꯭ꯔꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟ ꯍꯩꯕ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒ ꯄꯤꯊꯣꯛ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯁꯤꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯗꯨꯗ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯛꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣꯟꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯃ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯨꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯗꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯕꯨꯠ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯥꯎ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩ ꯕꯨꯠ ꯐꯥꯒꯦ ꯌꯦꯡꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯂꯥꯎꯍꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯕꯨꯠ ꯐꯥꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯌꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯥꯕ ꯄꯥꯛ ꯉꯝꯗꯦꯍꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯁꯤ ꯍꯩꯗꯤ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯊꯤꯒꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯍꯥ ꯁꯥ ꯅꯣꯏ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤꯅꯦ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎꯅꯦ
But asi icham chamba but na tene. Khara lamna leisi lawe. But phabada ekhoi sung yaukini lawe. Amaiba mangina. He tam thiraba mapu ningba but. Law ne. Ai gi chafu asida changlu law ne. Ai singa sidagi mapu oirabane. Nangi apamba aningba pumba ai na piradabane. Hanagi nangbu semba mapu duri phattaba asonba but bulu na tawdaba. Masagi da khanba mapu ne. Ha, adubu aidi na tine. Law law. Ai gi chafu sida changlo law ne. But aduna haireklami. Nang ai gi mapu na te. Nang phattaba amai bane. Ai bu pharaga nangi minai ohenduna. Phattaba thabak kaya tawange khanba phattaba amai ba mine. Aduna yam thuna chakro chalo. Natrabade nathoi du aigi khutta soidina manglani ko. But sinasu amai ba mangi aingonda dhamka ga tawja sarine. Phai phai. Phajana haiba yadrabanina. Aigi but kaujaba tare. Aduna nathoi du manghan batare dana. Amaiba mangina magi mahai tawduna magi su chawr but ama kaurami aduga amaiba tamangi but aduga akanba maong da phunarami but anidana phunabagi akiba khonjen kholau singaduda khul adugi mipum khuding makti kibana thak thak niknarami aduga pamhaibagi inkhonda leishiliba yumlonabagi mi singadudi numidang adumaktada mapi yomduna chen khibadagi amuk khana pamhaibagi inkhonda changlakhidre aduga namit kayani haukhrabasu amaiba mangi gi butna amaiba tomangi buttu maithiba piba sungamlamde mangi na phaba sungamlamde aduna namidang khudingi amaiba mangi na pamhaiba hoida but mathang mathang thajilaktuna amaiba tomangi butto hatna bo honarami aduga sungam ngamlamde madugi manungsida amaiba tomana masunbi Thabalei taruk suba thangjegi laisu khoiramba loisilami aduga Thangza tarit suba aroiba lai khuramba namit asidadi amaiba mangidu wakhal ama laklami. Iyo, aingon su hena amaiba tomana mahi haiba helamlaba. Aduga ai asuk yam khraba but singdagi magi but amakaksina mapanggang kanba mapu ningba khongpham chetpa but oiramlaba. Asigma but amatang ai gisu leijaramlabadi ai kayam nungaini. Adubu ai mai thiba mina laksa khiba yaba amaiba mangi di nate adudi magi but ase matau karam na aina mai thiba pigani naha sing aduna oza amaiba tomangi masunupi chatpaga ngamdabi Thabalei ko bi lesabi ama lei habdo madu aina pharasira masunupi dugini hairabadi amaiba tomandu thawai phawa thajaragena leiba ahanni haibani Hoine, adu madi ai khangludredana. Adudi sumaini tawrasi. Ai pamhaiba mama masa sangliba but asida. Ai gi but manga taruk thajilamke. But masen phunaringaida ai suyauna. Amaiba toman gi yumda chalasi. Amaiba toman di ai lakani haiba ma thajaroi. Maramde ma gi but siga. Ai ga kanna khatnari haina mana soidana khalamgani. Aduna masi khudong jabasi lawraga. Masunu pishu yauna mayumda mai thadoklusi amaiba toman bu siraba magi akanba butse aigi adum tarabani ne noiba adu oirabadi lukrabi mama masasu hatoktuna aina chahi kayadagi mitaduna lakliba lukhoibi mama masagi chawraba inkhol sisu aina lokshin ba yaridana adudi matamang hangumsi chitnaba tawsina hasa ngasi ase phattaba lai tinsingi khwaidagi kanba numit lamtagi thangja haiba numitune aduna ngasidi phattaba lai but plate pumba aigi misang oigadawribani ne law chasila amaiba mangina pamhaiba mama masa ngak seliba buttuda magi but singdu thajilamlaga amaiba tomangi yumda amambagi khudong chaba lawraga laami ahingi matamni misik mirau kholta draba matamni amaiba tomana masunupi Thabalei ki aroiba thangja tare ki lai adu tuminna
mayumdugi imungi kachel amada kei makoktu thamduna mahai sisinaduna laitin kanna khoiramduna leirami aduga amaiba tomana aroiba mahai sonduna masunupi Thabalaibu amuk khana chatpa ngamnanaba kei amuk khana onba ngamdanaba aroiba mahai sisinaduna laison tinson solingai mikuptuda mapandagi amaiba mangi amadi magi khongburoi singduna mahum amam pairaga amaiba tomangi yumada koshilami amaiba mangina nahasing mafam da lepoi yum sidadi change khalurano dari mangonda phawbu soge khalunu hek soklubada na sapumbu ut ondori bani hai ya masigi amaiba toman sidi haifet haiba amaiba oridana aidi ai khoi mai kai sida aine I hai rabrabo adubu mapu masu sidi tumdri yum asigi manungda karino amadi tawri aduda mapu masuna thabak chilingai sida mayhum singsi mayum sida langsilaga mai thadna pulap hekta halage nahasa noi na pariba mayhum singdo yum asida langsiloi si oirabadi pharini ne hai namit na singo karigumba amaiba tomanka masu nupi gana mathoi hingnaba mapandaga chenthoroklabadi mairakta amuk insin khoko amaiba mangina haibagi matung inna naha singduna mana pairiba mayhum singda amaiba tomangi yumda langsilami aduga khanghaudana amaiba tomangi yumda mai kana chaklami imungdana amaiba tomana masu nupigi soinairaba makhong adu phanduna kai ondanaba aroiba mahai sonba matamni adubu kanna chaklakliba mai aduna amaiba tomanga masu nupi Thabalegagi lai khoiramba ngamhallamde amaiba tomana iyo karamba phattaba minalo aigi shunupigi aroiba lai khoiramba namitsida aigi yumbu mai tharliba sibo pupugi Thabalei mai asidi mai kai shinba thongna kanna chaklare pupugi lai khoiramba sisu loisandrabadi isudi punsi chupa kai onduna lehauragani do Thabalei na yamna sauna adubu ngasidi pupu nasunupi aise punsi chupa kai onduna leiragani haibagi awaba nongaitaba karisu phaudre masi aigi iraibakni aduna pupu ngasidi nasunupigi ngaksamda thuriba pupugi kallaba mahai yauraba thauri ase lauthokpiro natrabadi pupu ibani mairak asida thawai thabana halani se pupu lauthokpirone nasunupida phariba thauri ase ngasidi shunupibu pupuna phajalaroi ngasidagi naning tamjaduna aphaba achumba mi singi mateng pangduna phattaba mi singbu ishunupina warakpa ngambo oijaroko se pupuna thadoklabani hai adubu kallaba mai asidi pupudi thokpa ngamlaroi aduna pupugi shunupi Thabalei nanga sidi pupugi mitmangda asengba mapung pharaba kai amagi saktam onduna mai asidagi chongthoktuna chatkro pupugi damak nang waragano challone shunupi adugane pupugi lagi potlam piom lairik singase pam haibada piduna pam haiba mama masado isuna matam pumbada ngak senbihuko chalo pupugi shu Thabalei chalo mapu tamanda akanba mai aduna chakpa helakbana yum ado tapna ningkhairakuna amaiba tomangi masada nansinduna chakpa hauраklami madu ubada Thabalei kana kablakli aduga Thabalei khanghaudana chauraba kaimu amagi saktam olaklami aduga mapubu chiktuna mananganda haukatuna mapugi mahaigi lairik amadi potlam singdu chiktuna kanna chakliba maidudagi wangna chongduna chenkhirami madu uhoba naha amadi khangduna kanna lauraklami kaine chilo kai mainongdagi kai mu ma chongthokre amaiba tomal kai olaga chongkhre chelo atai naha singduna amaiba toman bu mairaktagi kai mu olaga chongthokre kaina adusu kai amuba kai mu gaina amaiba mangina hai tumina layuna noiba ngasai khaidi laikai asigi mi amata thoroktabni yum mai chakpa loirakan mapu masuna ut onduna siramlani kan sida laikai sigi mi singsi thongnaраklene phatte da ko laikai sigi mi singsi so adudin hasa ai khoi su turel khongba lomda tumina khul tamna chen khrisi lawai
असमना अमायबा मंगीगा मागी नहासिंग अदुगा खुलतमना तुरेल खोंबालोमदा चेनखिरमी सोमदना थाबलैना मपुबु पुदुना पामहैबगी युमतमना लाक्लमी अदुगा पामहैबगी मनाक्ता मपु तोमानगा मपुगी महैगी पोटलमसिंग अदुगा थनमलगा मची मरुम अमदा तुमिना पाक्थदुना येंगदुना लेरमी पामहैबना मसादा साहुम अमा फंगदुना मिकअप थोलकपदा अमायबा तोमान मैना मसा पुंबा जाक्तुना सीबा ngaina yamna wana pamhaibada wa khara hainingba leirami madu ubada pamhaiba khangpre khanglami aduga amaiba toman bu pamduna imungda pusinduna kannana ba kanna honarami adubu amaiba tomana pamhaiba gi makhutta tapna pairaduna thabalegi asengba wari pumba lirami aduga magi mahai potlam lairik sing adusu pamhaibada sinaramlaga amaiba toman thawai thakirami अमायबा तोमाना थवाई थाखिबदा पामहैबा ममा मसा संगबुत अदुसु लाइरिक अदुदा अमुक चंखिरमी ओइरिबा मतव असिदा पामहैबा थवाई नुंगाइतना यामना कपलमी अदुगा वा फावबा ngang ngamjadrbi mamadusu makholi thokta mamittagi mapi tamaktaana kaplami mikup kharagi matung pamhaiba thabalei bu thiduna mapanda amuk tholuklami thabalei su kaigi sakdamda mapi tana kaptuna pamhaiba gi thonganda leptuna leirami पामहैबना कई ओलबा थाबलैबु कोलदुना अमुक कमिनरमी अदुगा नमिदांग दुमक्तदा पामहैबना मागी इंखोलदा अमायबा तोमानबु तुमिना फुमजिनबिरमी फुमजिनबा लोइदुना असुमना अहिंगसिमा लोइखिबगा नोंगालकपदा थाबलै हानगी मिओइबगी सक्तमदा अमुक हंजिलकलमी पामहैबना इंगंगकना थाबलै इवानी हुजि कइदोगने फत्रबा अमायबा मंगीगा मागी खोंगुरैसिंदुदि तुमिना लेसिन खिदोब मी अमत नथे हौजि एगा इमागा खातुना एगी इखोलसि लौनबा अमु होनरकनी अदुगा थबले नंगबुसु इबानी करिमता तौरै तौदोइसे आइना ने पामहैबा मोइना तुमिना फना लेख्रबसु लेबाक असे थादोक्तुना चेनख्रबसु आइना एगी पुपुगी लमंदी अकीबा तमथीबा मोंगदा सोइदना सिंगनी हा अदुदे इसु नंगी नतेंग पांगे अदुगा फत्तबा अमायबा मंगीदा पुन्ना हाचे आइसु लमन खुमनिंगदुना लेरिबनी ने थबलै नंगदी मोइगा लंबा पाबा ngamखिरoi अदुना आइगी पुपुना नंगोंदा सिनरमलिबा लाइरोन तिलोन मयामगी लाइरिकसे अमता चिथादना पाबा ngamnaba खंगनबा होनो करिगुंबा आइगी पुपुगी लाइरिक सिंगसे नंगना पादुना मफम मतम चाना सिजिनबा हैरबा नंगी इमासु अनाबदगी कन्बा ngamgani अदुगा अमायबा मंगीसु लमन खुंबा ngamgani असमना पामहैबगा थाबलैगा वारी कया सानदुना वा कया अमसु खनरमी अदुगा मपु तोमानबु निंगसिंगदुना अमुकसु कपलमी सोमदना अमुक अमायबा मंगीगा मागी नहासिंगदुगना ngasiगी नुमिदांग असिदा पामहैबगा ममागा हातोकनबा वा खनरमी अदुगा नहा अमना पामहैबबु क्वेश्चन सेननबसु थारकलमी नहादुना पामहैबगी युमदा मसक मतौ यामना फजबी नुपी अमा लै हाइबा खंगबदा पुंगांगकलमी अदुना पाव असे अमायबा मंगीगी मनाक्ता लाक्तुना अमुक तमलमी नंगी पाव सिदे यामना नुंगाइबा पावनिने हा इंखोलसु फंगबा अदुगा पोट हापदा मसक मतौ फजख्रबी नुपी अमसु फंगबनिने अदुदि नुपीदुसु यावना नोइ सिनौसु चलुने ngasiगी अहिंगसिना हेक लोइखिबगा हयेंगदगिदि अहिगी निंगबा थुंगदुना यामना नुंगाइबा अमायबा मंगी हाइदो अहि ओइदोरबने अहिना नुंगाइबा हाइसि नोइसु यावदोरिबनिने नहादुना ngarang अमायबा तोमानगी युमै थाबदा कैमु अचौबो अमा अचाप मैदगी सोंथोकी हाइबसि कनामतना थाजदे अदुगा हौजिना अमुक्ता उद्रिबी मसक मतो फजख्रबी नुपी ममितुसु हौदोंग ममितनि मालिसे हौजिक नुपीदो मतौ करमना पामहैबगी युमदा खंगलै लेरमलिबनो हाइबा थिगतपगी महुत्ता नुपी फंगदौरेना हराउदुना लेरी अमायबा मंगीना करिनो नंगना अइना हाइबा तौदना मुरुम मुरुम सोंदुना अमु लेरिबदा हा चलुने पामहैबगा नुपीदुगा सेनौसोने नंगबो होय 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 जा आई चचरगे नोइगी मरक्ता
ꯃꯥꯅ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯍꯩ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯌꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯊꯨꯡꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯕꯨꯠꯇꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯕꯨꯠꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯥꯏꯅꯕ ꯕꯨꯠ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯜ ꯁꯣꯟꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯨ ꯊꯥꯕꯂꯩꯁꯨ ꯂꯧꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒ ꯊꯥꯕꯂꯩꯒꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯗ ꯊꯦꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯜꯒꯤ ꯑꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯜꯁꯦ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏ ꯊꯛꯂꯒ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯕꯂꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯨꯊꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯕꯂꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯆꯥ ꯈꯔ ꯏꯟꯕꯤꯔꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯖꯊꯣꯛꯂꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯊꯥꯕꯂꯩ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯂꯩꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯃꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯈꯤꯕꯒ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯕꯂꯩꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯨꯝ ꯂꯧꯔꯨꯆꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯍꯟꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯅꯦ ꯏꯌꯥ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯊꯥꯕꯂꯩ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯕꯂꯩꯗꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯀꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯉꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯅꯦ
kei nangangbagi makhol tahawi haina aduna soidana kei tholamani oja adudi kei oigera bhut oigera hojik amaiba mangi aina mathoi manghanjaba tare adudi hanto hai amaiba mangi gi mahai pumba sonduna butchu kei su pamaiba mama masa su loina mathoi oina lawrage hai amaiba mangina pamhaibagi thongal mayada phamduna sagi khujin sagi saru matek mi makok sumsit matek yangkok segaiba yauna mai thaduna laison tinson son ba horaklami somdana Thabaleina naha singdu tana tana duna thauraba mayaduna chik duna hatlami aduga Thabalei amaiba mangi gi manaktasu ngangduna yoraklami Thabaleina ngangladuna changlakpadu ubada naha amadusu kiman khraduna lauraga kapa horaklami aduga amaiba mangi si ingangaktuna lai khoirambaga lepnaga kai aduda yengduna leirami yo ish aina angang na haibada thajarudriba sidi yamna soiram ledana imai kai asigi maya masil sidi ina su pungang ngang lene sidi aisu soyana siba tare aduna kai asi aigi but singa oina lamtheng na hanba tare dana naha amaduna yam kina oza oza ayamna ki ai bukan bi oza ai kai ase sobla sangsilak le oza ai siningdri ai thoi tadi kan bi hai bane oza onthok na su yi da ko nang na dumai na engwada apang na pira badi ai na kai ase karam na phagani ha aduna tumin dai wa machit amata ngangla kanu ko naha do ki man khraduna oza nang le jawro ai di chile oza ai chile ya pang khredaga onthona kai la aga chile badi sijaba taidana to kai sina tanaraga nam khreba adu kai sidi ai tamna ngangduna muk lakle ne sidi su hawrage he ai gi but na ngambra kai na ngambra haibdo ngasidi yenglage he amaiba mangi na mahai tawduna magi but mayam ama kauduna Thabalei ka akanba maongda lanthengnerami matamsu phana yamna thengjenkhre adubu kai aduga mangi gi but sing aduga su lanthengna leplamde adubu mangi na mahai tawu sum henjilakbana Thabalei masa sum sonthaраklami aduna Thabalei na pamhaiba tanaba kanna ngangduna khonglami Thabalei na ngangduna khongbado pamhaiba na hek tabaga ngasagi amaiba tomana iduna thamlaba mahai gi laison tinsol singdu pamhaiba na hauna sonduna ahumla khubak khurami khubak ahumlak hek khuba loibaga amaiba tomangi akanba tamthiba but achobadu amuk thoklaklami aduga Thabalei gi manakta omsinduna leiriba but singdu tamna paisin khirami aduna Thabalei di amuk amaiba mangi tamna amuk changlaklami ish kari matawnu sibo akanba but sidi amuk tholokledana aduga asuk chawkraba kaisina kanagi kaino ai tamna ngangduna changlakliba sibo aigi na hadunadi napi masak phajabi ama lehawi hairaga sidi kai oina leramedana adudi kai shishu amaiba tomangi kai oiba tarine ha kamdongni sidi mahai sonphamga khangtre aigi but plate singsu amaiba tomangi but chawasina loina method khaba malene adudi ai hojik kaidogani aibu siba tarabrane amaiba mangi chen basu yada hogat basu ngamda laison tinsol gi warol singdu kiman khibana loina kauthok khibagum tawringai Thabalei na chungsil-duna amaiba mangi chen basu yada hogat basu ngamda laison tinsol gi warol singdu kiman khibana loina kauthok khibagum tawringai Thabalei na chungsil-duna amaiba mangi bu namsinduna Thabalei gi kai olaba maya thaukraba khujinduna amaiba mangi gi mathabaktu segairami maduda amaiba mangi na lauba khonjeldu laikai duma akiba maongda tarami adubu laikai dugi midi amata tholaklamde asumna amaiba mangi gi mathabaktu Thabalei na machet chegairaba matung mangak samdu su chiktuna thadattuna hatoklami amaiba mangi na thawai hek thabaga pamhaibagi mamadu naba khangpha phaduna phuk hawgalaklami aduga pena noklami mamagi mataudu ubada pamhaiba haraubana mamabu sensinduna kolami aduga amuksu mama masa kapsu kapminarami asumna ngasigi ahing sida Thabalei na
Amaiba mangi amadi magi khongboroi-singdu pena hatlaba matung kanna kanna ngangduna su khonglami. Aduga nong hek nganbaga Thabalei hanagi migi saktamda hanjilaktuna pamhaibaga mamaga harauna leiminarami. Adubu khuldugi mi singde nongalakpada amaiba mangi amadi magi khongboroi-singi akiba tamthiba misi singdu ubada khunja pumba kibana numidang hek yaubaga yumdagi mapal thoknakhidre. Asumna chahi amagi matungdadi pamhaiba amaiba tomangi lyric singdu paduna ahaiba amaiba ama oiraklami. Aduga Thabaleidi karigumba kanda kai hek hek onduna fattaba mi singbu thiduna hek hek waraklami. Aduga pamhaibaga yamnasu nungsinaduna mapunsi supagi oina pamhaibagi mamana luhongbiduna nungai yaifana pankhirami.